patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon
hormat dalam ituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu hormat dalam ituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patudu hon dalam ituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patudu hormat dalam ituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu hormat dalam ituau unang be pasembuli luau sai toguau jono tuho unang be pasembuli luau sai toguau
Yesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupilit dalan mi Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy beganggu au tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan. Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lao mangarade roh doa pikirata memasuki perminggota di bagasan manogoton, tapuji matuhata marhite buku de nomor 16 ayat sada 1 di ayat 3 rapjong mahita. Tapuji matuhata siasano rohata dibadengan basana ditahuriana dilewononita pamatana
anak ng mamuan hatuan, dinasahadyang naon. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangi dohot tanaon. Amin. Halamoho Jehovah, jadi lehono nama Tuho na pinangidon ni roham. Pasahat madalam mutu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahoho maroham maradopo Jehovah, jala ibana paimaima. Say marahapo satu Jehovah maho jala ulahon na dinggan. Ay holong dorohani Jehovah midauhum, jaladang tagamon tadikonon na akka nanyasyana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martanyang mahita. Ale Tuhan di bata hodo haroroan ni dami dohot holong ni roha. Selehon jala pahotma dihami roha si songoni. Ramotima kanaposom maradopon pangasung ini sibulis. Asama dua na sian pangujunan dohot sian biar midani roha. Hodo toktong haposat dohot partan obateon nami. Setukung mahami di dalam si dalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tapuji Tuhan marhite buku nomor 356 ayat 5. Asitongan asiroha, asitongan asiroha, dodala nasasulan nasasude, disude na burjuroha, mangulay patik nai, Tuhan Allah armi, sesama sude dosaku, ay masay godang doi, lobi asa bilang aku. Tatangi homa pati ini debata ima patik patulu hodot lapatanna songono marido disi. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go sotore dalanna ai hona uhum na dosogot akka namar seniang di guarna. Dia do lapatani yodo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asauna kita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narawa, manang mangasi marhite-hite guarni debata. Adina tarsosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohono guarni di bata. Itu saatnya rap magidogu mahita tu di bata laho mangulan no hombar tepatiki. Ale Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulah no bar tepatimi. Amin. Tapuji Tuhan ta marhite buku di nomor 122 ayat 3 doh opat di ayat opat rap jongjong mahita. Sai jojo do tali koda lami nati gori Kristen awape hutodo dalan ha magani
Tatopoti madusata nagudang itu ado panibata tapaudo be marohata martangyang mangita. Ale Tuhan dibata amanami parguguna suhatudusan para sirohami dahami nadangolon narodohami tujulo manopoti dosanami nagudangi di bagasan hajahato dohami tubu jaladanga dong haporsiaw di bagasan rohanami hian saluhud dohami manibil sian akka dalammu masay gudang do pangalason nami di patimu alay ingut mahami ali Tuhan alani dinggan ibasam dohot asin ni roham say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalason nami say ingot mahami hobarto asin ni roham dohot dinggan ibasam alani guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasan idosata. Roma hamu tau asa menguli to dimuna. Ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rara dosa muna songon abid bunga dab-dab. Botardo bahenokku songon itak. Nakperara songon abid hasubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapo madi debatana digijang. Amin. Tapuji Tuhata merite kor padun suara wilayah Filipi. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 125 ayat 4 ayat 5. Nabonardo de batata jalana badiope nasun pistar de batata pangoluhon sausude pos niro hasitutu de batata nauju sana sintong dohatana natino nahonai atik pe asirohana nang pahubahondai sayoloy mo isude asasonang muse. Tabegema hatani Tuhata epistel di permingguata di bagasan manugoton. Ima sian Markus bidusia mamukamai sian ayat 30 sahaturu di ayat 50. Markus bidusia ayat 30 sahatu 50 tajahama margati soring. Humulai ma di ayat 30 lalu. Jadi dipakuling si Yohanes ma ibana guru huidahami dosa halak na pabalihon akasibulis marhit-hite guarmu. Dangolo ibana manghitok kita jadi hurarak kami do ibana ala sohita di huton. Ai di padongani do hita naso mangalo hita.
Alai na menggasipi sadesian name meton, akan na porsea diau dengan nama gina tukon losung batu tu rukungna laho mangalonokon ibana tu laut. Dina soramate gulokna, dina sonamitop apina, dina soramate gulokna, dina sonamitop apina, dina soramate gulokna, dina soramitop apina, namarguna do sirai, alai mulutu kabar sirai, ahama bahenon pa acimoca, semar sira mahamu, huhut mardame samahamu, idu sahata, martua dua kanatu mangion hatani debata, jalana opiapsa, amin. Tapi gima kor puji-pujian sian punguan parapuan gabungan. Kemarin kan
Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 200 sia ayat sada dot ayat opat. Nasona Duna martuhala Tuhan Yesus ay nangadong Dung naposona Sihoni Ibana maluton Portibiona hutudalhon Nasonanga Harajaonado Rodirut nai Imatong Nahujangino Sudah dapat isi sama sakap ni rohaku pasal ton rohani amaku nasonanga taha tidak ko mahaporsiaw tay songon nahina tidak ko nidong atas sahaporsiaw di sadok portebion rap mahita madok. Aporsia di pada Jahuba ido ama pargugu nasu hatudusan natu mo palangi dohotano. Aporsia di Yesus Kristus ana di pada Jahuba nasa sadei imana di nuwon si Maria nagabege-bege si Anton di perbadia andorong sobuhan. Ido Tuhata natumau nabernit di panguman silatus nama terbaca doi bana dia pinar silang na tua tu banutoru dong ditanam na mula mengulu dari patuluhon nama netu surgo lahun tu siamuni dapat Jahoba amanai pargugu nasuhatu dosani di sini ibana payung laksogu tu tanoon manguhumi hala na mangulu doho namate aporsia di todi porbadia jaladok sadahurian dabadia huria atau penihala Kristen akan nabadia doho dihasusani dosa doho dihatai namandok mula mangulu sogo daging nihala nong mate doho dahulu nasura sudah amin tabebingi ma kor puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
Tabegema tikting namasa di huriata di Meguta Saminggon. Shalom, Horas, selamat hari Minggu dan selamat beribadah buat kita semua, Amang Inang, Bapak Ibu, saudara-saudari terkasih di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Warta jemaat, topik pengurupion dihita di bagasan Guarni Jehovah. Pertolongan Tuhan adalah dalam nama Tuhan. 1. Nama minggu kita hari Minggu 18 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik. 1. Anak lahir. Pada hari Jumat tanggal 27 September 2024 telah dianugerahkan seorang putri kepada keluarga Bapak Roy Dini Sipahutar, Ibu Claudia De Seva Boru Tambunan, alamat Perumahan Patra Residen Blok C4, Jalan Perjanjian C14, Jalan Perjanjian Bongaya, anak lahir di Rumah Sakit Siloam, anak dalam keadaan sehat, demikian juga ibunya. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. 2. Jemaat baru. Pada hari ini, Minggu tanggal 29 September 2024, telah diterima menjadi jemaat di HKBP Makassar, keluarga Bapak John Faider, Pangihutan Purba, Ibu Epa Magdalena Boru Aritonang, yang datang dari Gereja HKBP Sampuran, Resort Dolok Sanggul, Kota, Distrik 3 Humbang. Sekarang bertempat tinggal di Jalan Andi Mapodang, Asmil Yon Armet 6-105, Tarik, masuk wilayah Korintus. Bagi keluarga yang kami sebutkan tadi, jika hadir bersama kita hari ini, kami mohon untuk berdiri. Ya, terima kasih. 3. Dewan Diakonia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan pada hari ini, Minggu tanggal 29 September 2024, kita mengantarkan persembahan ke depan altar beramplot untuk membantu pembangunan gereja HKBP Pardomuan Nauli, Resort Pahai Distrik 2 Silindung, dan gereja HKBP Bukit Selasih, Resort Megatrans Inhu Distrik 22 Riau. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan ibadah atau kebaktian wilayah. Di wilayah Roma, Rabu tanggal 2 Oktober 2024 di rumah keluarga Sintua AT Simanjuntak SIP Inang SLN Boru Siahan SPD bertempat di gedung sekolah minggu. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman. A1. Paduan suara di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 29 September 2024, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP masuk pukul 18 WITA. A2. KOR wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Kolose. A3. Kebaktian pos pelayanan HKBP Pare-Pare.
Pada hari ini, Minggu tanggal 29 September 2024, akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan HKBP Parepare, dirangkaikan dengan pelantikan panitia pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan dan diikuti oleh Perhalado dan keluarga. Ibadah masuk pukul 16 WITA. Demikian disampaikan. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A4, Pentabisan Sintua. Pada hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan penabisan majelis kepada 4 orang calon Sintua HKBP Makassar, yaitu 1. Calon Sintua Tolopan Haris Lumban Tobing, 2. Calon Sintua Manap Hasudungan Hasibuan, 3. Calon Sintua Leo Silaban, 4. Calon Sintua Emilia Fitri Limsio Borusinaga. Acara penabisan dilaksanakan setelah persembahan kedua. Ibadah pos pelayanan Goa disatukan dengan ibadah di HKBP Makassar masuk pukul 9 WITA. Kita bawa dalam doa agar acara penabisan dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. A5, pencarian dana kategorial remaja. Pada hari ini Minggu tanggal 29 September 2024, kategorial remaja HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka retreat pada tanggal 19 sampai tanggal 20 Oktober 2024 di Malino. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. A6, rencana jadwal kegiatan tahun Okumene Inklusif 2024 dapat kita baca di warta kita masing-masing. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Nyonya IR Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. AH Manurung. 5. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya Sintua Kagultom CH Boru Pardede. 7. Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. 8. Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 9. Nyonya Sintua AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan. 10. Nyonya P Silaban Boru Papahan. 11. H Sitorus Pane. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 30 September sampai tanggal 6 Oktober 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 10 orang. Ulang tahun kelahiran anak ada 4 orang. Bagian D, ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh jemaat dan seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian F, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopo Talenta atau gedung sekolah minggu. Yang ke-9, keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca di warta kita masing-masing. Jadwal kegiatan gereja mulai dari tanggal 30 sampai tanggal 6
Oktober 2024 dapat kita baca di warta kita masing-masing. Demikian warta jemaat buat kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 750 ayat sada dot udutna las di somata papungu pilihan na parjolo. Jehovah pangurupi di siulaon mi di lehon pos dira di ganup tiki nang pesipatadanggu apor seaon mi Jamo tok tok tuamu majalang luli Jahova balas ni roha saleleng ngolumi ibana harora nina sanauli Ai di salihon Jesus sudir narikoti halasono anogu di Jesus Kristus amin. Jehova panon ngangi dina porseai ibana patuduhan nang sidalanan mi asa marolo di ujung dahi ibana donanganmu nuaing nang sogoti Jehova pangurupi di siulaon di lehon pos nira di ganup tiki nang mesipataganggu wabur seaon bi Jamototong Tuhanmu menjaga melumi Taidehon ayat 2. Jehova roha saleleng ngolumi ibana hororan dina sanauli ai di sarihon Jesus sudenari koti Martang yang mahita. Dipuji jala disobahami maali Tuhan kuarmu nasun badiai.
disandok pangurupion doho panugunugonmu, nang pambahenanmu na balgay di tonga-tonga ning ulo nami, dang hasuhatan dang habilangan ale Tuhan asini roham. Jala ido ale Tuhan boy hami bongot di bagas joromon, makalason jala madok tung balga situtu do pambahenanmu di bagasan ngulu nami. Nuaing pe ale Tuhan naik kutangi ho kami hatam, urupi mahami ale Tuhan marhite-hite todim. Asa todimi manamian di bagasan roha dohot pikiran nami. Margugo mahami dinalahong mangulahon hatami, jala manggorgahoni di roha dohot pikiran nami. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Horas madihita amang inang. Hatan di debata dihita di bagasan mingguta sadarion imanatar surat di Pesalmen bidu 124 ayat 1 satu ayat 8. Pesalmen bidu 124 ayat 1 satu ayat 8. Tapahuti hutma songnon mahatan ni debata hamulateon marningot haluaon binahen ni debata ende hananak koksian si David aut unang Jehovah mandongani hita say ima didok Israel. Aut unang Jehovah mandongani hita uju hehe jol mamangalo hita say ngulu-ngulu hita bodduton na ujui di panobbo ni rimas na sida dopak kita. Say na aupon ni akka aek do hita ujui say na boluson ni batangay kido toddita. Say na boluson ni akka aek marhasak kido tongon tondita ujui. Pinuji ma Jehovah, naso mangalehon hita si soroon ni akka ngihina siday. Nung nga malua toditay songon pidong, na malua siyan sabil ni parsabil, nung nga matos sabili, jala malua hita. Yanggo pangurupion di hita di bagasan goar Jehovah si topa langit, dohot tano odo. Ola ni masaha na hujahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Nyanyian jarah Daud. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada kita, biarlah Israel berkata demikian. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada kita, ketika manusia bangkit melawan kita, maka mereka telah menelan kita hidup-hidup. Ketika amarah mereka menyala-nyala terhadap kita, maka air telah menghanyutkan kita dan sungai telah mengalir melingkupi diri kita. Maka telah mengalir melingkupi diri kita air yang meluap-luap itu. Terpujilah Tuhan yang tidak menyerahkan kita menjadi mangsa bagi gigi mereka. Jiwa kita terluput seperti burung dari jerat penangkap burung. Jerat itu telah putus dan kita pun terluput. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ola ni masahana. Urian itu hatan nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Topus itu tudo haroro ni hata pamuhai di bagasan turpukon. Didok out unang Jehovah. Atau di dalam bahasa Indonesia dikatakan jikalau bukan Tuhan yang memihak kita. Satu kalimat ini sangat kuat memberikan kepada kita sebuah semangat ketika pemazmur ataupun Daud mengatakan aut unang Jehovah. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kita. Neng dohonot tamarhite turpukon mendorong kita, memberikan semangat bagi kita bahwa ternyata tanpa Tuhan kita tidak dapat berjalan sendiri. Kalau bukan Tuhan mandongani hita di parsoriota, di sitaunota, nama satu hita, totu dodang jadi malua hita, jaladang boy hita marolopolo marnida songodia pambahenan ni debata di hita. Ini adalah pengalaman daripada Daud di pabua ibana di bagasan turpukon. Ala macai parir pakilalaan. Ala macai posi ibana mengadopi musuh.
Laos diuduti mamuse songo dia ibana mamereng songo dia panarihon ni debata uju tergogot ibana sebelum situasi ini. Jala di hati dakon ibana do, di parhatopot ibana do, haluauni haroroan na sian debata. Marningo songo dia debata na paluahon ibana. Marningo songo dia debata na tuk boy mangalehon dalan di ibana, na mangalehon hagugoon, na mangalehon apul-apul di ibana. Alani ido marhite turpukon ditogihon ibana akka situan natorop. Asa ro marsoba, asa marhaporusan tu debata sito palangi doho tano. Ala marhite neng ditogihon ibana akka halak na pinalua tarlumomi mabangso Israel nang ibana pe asa disi nasida unang lupa sungod dia debata na manarihon guluna. Atik pe amang inang singgip ibana, dia sudah menuju kepada titik kematian yang tidak dapat menyelamatkan dia. Maka itu mengapa di hati dakon ibana mapos ni rohana, bagaimana dia berpengharapan kepada Tuhan sekalipun musuh yang datang kepadanya begitu mengerikan, macai jorbut. Ahadonanya dopan ni parpesal menon. Dan memang apalah takas na pinabuana iba di bagasan turpukon. Alai digobar honibana masa ada pengalaman bangsa ini ketika menjadi bangsa yang terjajah, dibuang ke Asyur, bahkan Babel juga membuat mereka menjadi bangsa yang pesakitan. Hampir neng mate nasida digombar honibana dalam bentuk majas metafora dia katakan. Songon pambondut, musuh yang sedang dalam keadaan marah yang menyala-nyala hendak menelan tanpa ada belas kasih bagi dia. Dan dia juga mengatakan songon aek nama ngaupon, atau dikatakan bencana banjir. Tak seorang pun bisa luput ketika bencana banjir ini datang menghampiri manusia. Dia menggambarkan bagaimana kehadiran musuh yang menimbulkan kesengsaraan, bahkan dia hanyut berujung pada kematian. Dan dia mengatakan songon panoro namar ngingi, musuh yang mengunyah, mencabik-cabik, menelan pemazmur dalam keadaan hidup-hidup. Bahkan digambarkannya juga songon sabil manang jerat burung, di mana musuh selalu memasang perangkap dan jebakan. Apa yang digambarkan oleh pemazmur ini adalah situasi yang benar-benar memakai logika manusia, tidak akan dapat selamat. Dangadong bedalan. Karena dia melihat bagaimana musuh yang ingin menghilangkan nyawanya, dan pertolongan itu menurut pandangan daripada logikanya dia tidak akan mendapatkannya. On maamang inang jorbu ni musuh nanya dopan ni si Dauton. Alani ido 2 hali didok si Daud, out unang Jehovah mandongani hita. Jikalau bukan Tuhan yang berpihak kepada kita. Dia beruntun secara 2 kali menyebutkan, ima pabuan naung talpe nguluna di bagasan hamagoan dangadong bejupang ibana pangurupion nang dohot pakirimon na asing holan sian Jehovah dang margugo ibana mangadopi musui. Alani mata bereng amang inang tuani do naung takas hian panadaon ni si Daud. Panadaw ni parpesal menon tu debata naboy mangodihon nguluna na saylaw. Itulah mengapa dia begitu bersyukur, karena dia memiliki pengalaman yang begitu dekat dengan Tuhan. Lirik lagu ama Ebenezer nakanin. Adong sada na hubege di bagasan lirik itu mengatakan demikian, memang godakia do boasa tungtok engkau manarita tondiku didok disi. Tapi ingatlah alani molodang di bereng ho songon dia pangurupion ni debata topuro ajalmu gabidang boy homu badidok di bagasan lirik itu. On mana say jot amang inang dohot dongan nani haulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ketika orang di dalam keterpurukan, di dalam masa kritis di tengah-tengah kehidupannya, kalau dia tidak mengenal bagaimana Tuhan boleh bekerja di dalam hidupnya, acap sekali orang
jatuh kepada pandelean, jatuh kepada keputusasaan. Bahkan dia tertutup mata hatinya melihat bagaimana Tuhan bekerja. Dan itulah mengapa seperti tadi saya singgung lirik lagu daripada Kor Ama Ebenezer itu. Banyak orang sampai ajalnya tidak memiliki pengharapan ketika ada di dalam kesulitan dan penderitaan yang amat sangat. Alani ido Tuhani ma, takas hian ditanda ibana debata si Daud ini natuk boy mangodihon ibana na selaun. Ido na mangojar ibana maporus tu pangurupion ni debata. Ido makana di do Apostel Paulus di hati dakon ibana di bagasan pardalanan ni nguluna na so boy di pasiding siya nakaparsorion. Dia mengatakan, Paulus juga mengatakan molo debata dongata isi do alota. Ini berangkat ketika orang menyadari keberadaan Tuhan, pengenalannya baik kepada Tuhan. Ketika datang malapetaka, ketika datang kegagalan, ketika datang sakit penyakit, penderitaan yang amat sangat di dalam kehidupannya. Tapi karena dia mengenal Tuhan yang ia percayai, maka disitulah dia tetap berpengharapan dan tidak pernah putus untuk menggantungkan pertolongan itu kepada Tuhan. Ala debatado na boy paluahon akajolma di hagogotanna, di bagasan kelemahannya apapun yang kita miliki, yang kita rasakan pada saat ini. Ini menyadari kita amang inang bahwa kehidupan kita ini adalah kehidupan yang rapuh, kehidupan yang syarat terhadap penderitaan, kehidupan yang harus berhadapan dengan segala bentuk-bentuk kesakitan, kegagalan dan lain sebagainya. Inilah menyadari kepada kita tidak ada manusia itu yang sempurna. Segagah-gagahnya manusia tidak dapat menghindari sakit. Segagah-gagahnya manusia tidak dapat menghindari kegagalan. Justru dari peristiwa hal yang menggejutkan kehidupan kita, kita boleh melihat bahwa hidup kita yang rapuh ini perlu pertolongan Tuhan, perlu pengenalan kepada Tuhan. Karena Tuhanlah yang mampu paluaho kita menghadapi musuh. Nang penang talpe hita, nang penang nunga masuk hita tururan ni hamatean. Tukdo debata paluaho kita. Alani ido dideklarasikan oleh pemazmurlah di dalam ayat 4, ayat 8. Dia katakan, ia pangurupion dihita di bagasan goar ni Jehovah. Dia katakan kalau di bagasan bahasa Indonesia, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Lagu ini, ayat ini di ayat 8 ini adalah lagu yang disadur oleh Bonar Gultom. Kita mungkin pernah mendengarkan itu. Pertolongan Tuhan adalah kita adalah di dalam nama Tuhan. Dia sadur dari sini. Bonar Gultom menyadur ini karena memang pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Dia deklarasikan itu. Disunggulu ibana akasituan natorop pabua Jehovah do namangurupi. Ibana do sitopalangi do tanoon. Daud sahalak naung takas manada debata, dia takjub melihat bagaimana Tuhan menyelamatkan hidupnya, menyelamatkan bangsanya. Alani ido diojar rohana ibana makati dakon, ia pangurupion dihita di bagasan goar ni Jehovah. Sadana nama saya menarik amang inang yang menarik dari ayat yang ia tutup ini, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Ini kita bisa melihat sian hadirion ni si Dauton. Aladang di porso ibana, dang di parsuada ibana, haluwaon na ni jalona. Atik pe ibana sa halak raja, atik pe boy di patupa ibana dalan dinalahu paluahon dirina do bangsona. Alay dangi, dang di parhatopot ibana dirina. Dia menghitung berkat dan bagaimana penyertaan Tuhan yang memberikan kekuatan habis suhon di ibana. Pola do nain putus hosana, pola do nunga targogo ibana, nunga singgip ibana tungolu ni hamatean. Alay di do ibana do di hati dakon ibana do holan alani
asini rohani debatado. Pangurupioni na hujalo, holan siyan debata, sito palangi doho tano. Atong on mana manungguli hita amang inang. Nang pigudang tapatu panaboy mabahik kita, maluas yan hasoraton, maluas yan hagangguan ni roha segala macam persoalan. Kita upayakan segala hal yang bisa membebaskan kita dari setiap masalah. Ingatlah, kita harus mengatakan tanpa Tuhan memihak kita, kita tidak dapat luput dari keadaan demikian. Alani ahado nagabe beritalas ni roha di hita. Nama bahen hita lam semangat mandalani ngoluta alat kita memiliki Allah yang begitu besar, yang telah menjadikan langit dan bumi, yang tidak pernah meninggalkan kita. Ima amang dot inang naparjolo guar ni Jahoba ima gabe ujahan ni akahala na porsea. Nama Tuhan Yesus adalah menjadi satu-satunya kekuatan iman kita. Diragam akan masa di hasianganon amanginang, ragam si pikiran, ragam si holsohonota to tudo macerikot dongan, naboy pangalualuata, naboy mangurupi hita, jalan naboy rap dohot hita, uju godang kahapursuhon nata adopi, alanya kaparsahiton, alani ekonomi, persoalan keluarga dot akalan na asing. Totu godang do akadongan na olo rap dohot hita, molo adong di hita. Ido. Ay molo tarpasu-pasu hita, saluhu do madok hita dongan na. Tordok kudoy, ina kan. Totu do godang akadongan na olo rap dohot hita, molo adong di hita. Jala adong do naing si buaton na siyak kita. Alay si pata holan na sodapo di rohana, bolong maparsaurani. Jala di tadi mahita mardong anak kasidalian. Nang petorop jol mamadao, jala di tadi kok kita, ditiki targogot hita, ditiki godang akan nahaci do akasitau nondok akaparsahiton di hita. Ingok maamang inang. Anggo debata tung naso jadi do maninggal hok kita. Nang peposi partinaonota, songon na digopbarhon si dauton, nang ibodu aek ibana, nang diaupon, songon panoro ni pangingi, songon sabil manang jerat burung, dia katakan yang selalu memasang perangkap dan jebakan. Tidak bisa kasih Tuhan tidak akan pernah luput dari kita. Tak ada suatu pun yang memisahkan kita dari kasih Kristus. Amin. Tajakom mai. Molo godang manadiko kita di sekitar gogot kita. Molo godang tidak ada dang rap di hita ujung di bagasan paru kilo kita ingok mak debata dakia manadiko kita. Tak ada suatu pun yang memisahkan kita dari kasih Kristus. Mangula do Jahoba patupahon haluaon. Dada hobar tu suak-suak ni pikirata. Molo nuaing nanidok ni parpesal menon. Siapa yang bisa melepaskan dia? Dia sudah menggambarkan begitu mengerikan kehidupannya. Tapi dia katakan bahwa suhak-suhak ni pikiran di jolma, pikiran manusia tidak boleh dibatasi kepada pikiran Allah. Itulah mengapa Tuhan mengatakan rancanganku bukanlah rancanganmu. Rancangan Tuhan itu memberikan kepada kita rancangan damai sejahtera. Bahkan apa yang kita boleh saksikan amang inang, mangula do debata di bagasan puncak belas kasihnya kepada kita, dia datang melalui kehadirannya menjadi manusia. Dia pernah kesakitan seperti kita, dia pernah lapar, dia pernah ditolak, dia pernah dinodai, dia pernah ditinggalkan orang yang dikasihinya. Dia pernah mengalami kesendirian di puncak kematiannya. Tapi itu demi kita. Dia menyelamatkan kita melalui kehadiran Yesus Kristus. Maka itulah yang harus kita sematkan di dalam hati kita. Tak ada suatu pun yang memisahkan kita dari kasih Kristus. Inilah yang menjadi kesaksian iman kita, bahwa penyelenggaraan Allah dalam hidup orang beriman atau yang kita namakan Providentia Dei
tidak akan pernah hilang dari kita. Jika kita yakin akan pemeliharaan Allah, providensia Dei, maka kita akan melihat apapun yang terjadi di dalam hidup ini, suka duka, sakit, penyakit, miskin, gagal, sukses, adalah bagian karya Allah yang membentuk iman kita untuk melihat bahwa Tuhan itu adalah baik dan sungguh teramat baik. Karena itu kita harus bersyukur melihat kebaikan Tuhan tidak pernah lekang dari kita. Molo dok pakilala kita sanari, molo godang akatan tangan di bagasan parnguluata ingok madebata, bahwa Allah tidak akan pernah jauh dari kita. Bersyukurlah atas kebaikan yang kita terima. Mari melangkah di dalam pertolongan yang di dalam Tuhan. Karena itulah kekuatan orang percaya. Hagogo ondot akalan na asing nata adopi di bagasan goluta. Hamorau ondot akalan na asing, sumber daya manusia itu sifatnya terbatas. Tetapi Allah yang menciptakan langit dan bumi ini tidak terbatas. Dia selalu ada pada kita. Bahkan Yesus mengajak kita amang inang. Dia katakan, Roma hamu tuau, hamu akan nalo jajala nasorat. Asa hupasonang hamu. Jakon hamu maaugaku marguru mahamu tuau. Ay nalabo daw jalan naseret maroha. Asa dapotan hasonangan tondimuna. Ay labo do augaku jala akka jalan yang doho nahuhapahupa parsaton. Alani on masada panogion ni debatatu hita. Datanglah kepadaku semua yang berbeban berat dan letih lusuh. Karena Tuhan pernah ada di dalam kondisi itu. Yesus ada dalam kondisi itu. Dia pernah berbeban berat, dia pernah di dalam kesakitan, bahkan puncak yang paling menakutkan bagi manusia adalah kematian. Tuhan sudah lalui. Dia turun ke dalam dunia orang mati. Kenapa Tuhan turun ke dalam dunia orang mati? Karena kematian itu adalah puncak yang paling menakutkan bagi manusia. Itu mengapa ketika kita sakit, ketika kita jatuh dan gagal, kita mengatakan, Tuhan jangan dulu. Karena tidak ada seorang pun yang mengatakan, oh aku mau mati. Bahkan kita berpisah dengan orang yang kita kasihi. Kita selalu berdoa, bergumul kepada Tuhan, berikanlah dia panjang umur, kesempatan untuk bersama-sama dengan kami. Tapi inilah kita lihat kematian yang paling mengerikan, sekalipun Tuhan sudah turun ke dunia orang mati. Tetapi tidak sampai itu kita dibuat untuk berhenti berharap. Dia bangkit dan memberikan kehidupan. Lewat kebangkitan Yesuslah kita menerima pengharapan yang tak berkesudahan. Karena itu, amang inang, seperti apa yang dituliskan oleh pemazmur ini, pertolongan kita ada di dalam nama Tuhan. Bahkan dia berkatakan di dalam ayat pasal 126, dia katakan begini, pulihkanlah keadaan kami ya Tuhan, seperti memulihkan batang air kering di tanah Negeb. Orang yang menabur dengan mencucurkan air mata akan menuai dengan bersorak-sorai. Orang yang berjalan maju dengan menangis sambil menabur benih, pasti pulang dengan bersorak-sorai sambil membawa berkas-berkasnya. Ini menjadi kekuatan bagi kita. Ada sebuah kisah nyata yang bisa menguatkan kita, membuka pemikiran kita di tengah-tengah kehidupan ini. Ada sebuah kapal tenggelam di tengah perairan luas. Hanya ada satu pemuda yang selamat, yang lainnya sudah mati. Pemuda tersebut terdampar di sebuah pulau yang tidak berpenghuni. Ketika dia terdampar ini, sebagai tempat berteduh, pemuda ini membuat sebuah gubuk beserta perapian. Jadi semuanya dia kerjakan 1 hari penuh. Akhirnya ketika dia sudah bekerja sepanjang hari, akhirnya dia dalam keadaan lapar. Dia masih memiliki pengharapan, jadi dia masuk ke tengah hutan. Tapi setelah dia kembali, gubuknya habis terbakar. Karena dia lupa mematikan perapian yang ia nyalakan. Sontak ia berteriak kepada Tuhan, Tuhan mengapa engkau begitu tega bagiku? Tuhan mengapa engkau tidak pernah melihat penderitaanku saat ini, aku membutuhkan pertolonganmu. Karena dia ada di tengah pulau yang tidak berpenghuni, yang tidak ada boleh selamat. Dia baru kehilangan teman-temannya, terkaram kapalnya. Dia dalam keadaan lapar masuk ke tengah hutan, tapi dia lupa mematikan
Apinya, akhirnya gubuk itu terbakar. Dia mengatakan, Tuhan, mengapa Engkau begitu tega pada aku? Tuhan, mengapa Engkau tidak pernah ada ketika aku menderita dan sangat membutuhkan pertolongan-Mu? Ia merasa sedih, ia merasa lelah, ia menyalahkan Tuhan. Antara sadar atau tidak, tiba-tiba adalah sebuah kapal besar yang menghampiri pemuda itu. Kapal tersebut datang karena dia melihat tanda asap dari gubuknya yang terbakar. Akhirnya pemuda itu selamat. Amang inang, selama masih logika diandalkan, pasti ada keraguan kita. Pasti ada sanksi hitam mereng songo dia debata napaluaho kita. Tetapi kalau iman yang di depan, ada rasa percaya dari hati, kita akan percaya Tuhan selalu menyediakan jalan bagi kita. Kiranya kita menyambut hari ini, pulang dari tempat ini, kita katakan di dalam hati kita, pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Berangkatlah dengan sukacita. Kita harus mengimani Allah adalah Allah providensia Dei, Allah yang memelihara kehidupan kita. Amin. Mau lihat ale Tuhan di hatam nanunga paingotok kami. Natuk doho Tuhan, paluaho kami mangalehon pangurupion. Dingolu nami, molojupang hami aka, pardalanan ninggulu nami di bagasan pardangolan, di bagasan parsahiton, parukilon di tonga-tonga ni ngolu, parkarejoan, parumatanggaon, parsahiton dot akalan na asing nasonggop tunggulu nami. Sipata ale Tuhan, huang gukok kami do tua dopanmu, tung di dia do pangurupion, naro siako. Manang nunga gudang na manadiko kami ditiki susah kami. Ditiki marsitaono kami, ditiki songgop akasahi di bagasan pamatang nami. Saya mapurus hami ale Tuhan, tu pikiran nami, tu akahumaliang nami, tu akadongan nami, hape pangurupioni haroroan na nasiakodo, atong saya ajari mahami ale Tuhan, asa di bagasan hatam nanunga hutangi hok kami di minggu sadarion. Pabor hatok kami di bagasan haguguon, di bagasan pakirimon, ia siakodo ali Tuhan, pangurupioni. Dang di paluas ho hami ali Tuhan targugut, di lehon hodo di hami dalan, di apuli hodo tod dinami. Tarlumobi male Tuhan lasni rohanami, marhiti Yesus Kristus nanunga manaon si taononi. Molo mamereng partinonan ni Tuhan Yesus, dang subanding dot ahan na huadopi hami di bagasan ngulu nami. Alan di iya ajari hami. Asa makaporsyai ho. Ay siyan hodo Tuhan sitopa sa luhut. Siyan hodo pangurupioni. Bagas ma uhiriali Tuhan di bagasan roha dot pikiran nami. Asa mulak hami siyan bagas joromon di bagasan lasni roha hami. Di bagasan posni roha hami mandalani ngulu nami. Ay adong doho ale Tuhan, Tuhan nami na mga lehon haguguon di hami. Pasu-pasu sa luhut aka ruas ni huriam, na boy rap dohot hami di bagasan partangyanganon. Sarihon mangulu nami, di ganup aka ulaon dohot pardalanan ni ngulu nami, humatoktong ale Tuhan na mga lehon habisuhon di hami, mardongan hahipason. Asa margogo, mariaya situtu hami ale Tuhan, mandalani ngulu nami, jala se ajari hami. Madok mauliate jala makasabab pon pasupasum nanilehon mo di tonga-tonga ni ngulu nami. Atong ali Tuhan pabotohon ma balga ni asin ni roham. Dohot holong mo tuak karuas ni hurianami natongon di bagasan parsahiton. Namangay posi ni parsahiton na ikopea di Jabunasi damanang di rumah sakit. Hodiho kami ma inang nyonya insinyur MC Matupang boru si mancutak. Nyonya sintua Banjar Nahor boru manulang. Inang Parulian boru Pasaribu, Amang Manurung, inang nyonya Naibaho boru Pasaribu, nyonya Sintua Gultom boru Pardede, nyonya EJ Sitorus boru Panjaitan, nyonya MP Silitonga boru Samosir, nyonya Sintua Atesi Manjuntak boru Syahaan, inang nyonya F Silaban boru Pakpahan dot Amang Sitorus Pane, manang adong siyan tonga-tonga ni keluarga nami ale Tuhan na tongon marsahit, lehonon mo mahapi hahipason, lehonon mo haguguon ale Tuhan tu sandok akaruas Tuhan, lehonon mo mahaguguon di hami dinalahu mangula aka ulon nami di bagasan ari-ari nami. Ditongan di parkarejoan nami ale Tuhan.
ditongan di parumah tanggaon nami nang ditongan di parsoran di huriam. Nang disaluhut aka ruas ni huriam ale Tuhan, na makilalahon pasu-pasu marhite ulang tahun kelahiran, dot ulang tahun pernikahan. Homa ale Tuhan na mga lehon las ni roha dinasida marhite hahipason. Martaba-taba mapamujon nasida ale Tuhan di namanjakon pasu-pasum sian ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan. Nang disaluhut ruas ni huriam na mamelehon roha do pikiran na do siya dongan na di tonga-tonga ni huriam. Anggia ma Tuhan say parmudung-mudon musalut aka ruas ni huria nami. Nang hami saluhut ale Tuhan aka parhaladom. Asaboy hami pahebak ko nakaulaw na denggan di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu ma ale Tuhan. Disakap ni huriam di napatupahon. Ima parminggon di pos pelayanan pare-pare. Na niuluhon yamang padita nami do parhalado. Nang ruas na adong di pare-pare. Di pardalanan nasida Tuhan ramoti ma. Do masian Tuhan aka parmaraan. Boy mardalan do denggan ulaw ni. Dalan nami ale Tuhan. Pahebakon program di tonga-tonga ni huriam tarlubema di Sulawesi Selatanon lamar bungaran jala jongjong huria Kristen Batak Protestan nangale Tuhan di huriampe nama kalason pasu-pasum nunga tubuan boru di keluarga amang si pahutar inang boru tambunan pasu-pasu ma dana boru na di palumehon di tonga-tonga ni keluarga sibur-sibur magodang ma lehononmu hagogoon di natoras na din lahu pagodakon nang di ruas ni huria nami nagabe huria nai baru jemaat nai baru di huria namion ima keluarga amang purba inang boru aritonang pasu-pasu manasida ale Tuhan asa anggiat gabe ruas na burju nasida natoktong mangaleon roha pikiran jala parsidoh di tonga-tonga ni huriam nang disandok aka pakubasyon nami di bagasan saminggon hupasat hami ma ale Tuhan di bagasan tanganmu pasu-pasu ma ale Tuhan di pardalanan ni bangso doh negara nami asa anggiat mardalan doh denggan tarlumobi ma dinan hudau pihami di bagasan partikian naneng ro ima pesta pilkada asanggia Tuhan mardalan doh denggan ajari hami dinalahu patujulohon aka uluan ni negara namion nama biar midaho asalam tu denggan na hamajuon kesejahteraan di tonga-tonga ni bangso nami tarlumobi ma di kota Makassaron nang di tingkat provinsi utangnya ko kami do pardalanan ni huria Kristen Batak Protestan do salut aka uluan ni huria nami hupasu-pasu manasida le Tuhan nang disalut aka parho baspe asalam tu denggan na jalalam tu ulina le Tuhan pardalanan hajongjongan ni huriamon nang sarihon madongan nami na di bagasan parporangan nagale alanya ni hapugoson na bencana alam dot akalan na asing apuli jala sarihon mangulu nasida jala say ajari mahami ale Tuhan gabe ianakon mo pardenggan basa tu akan na marahurangan at tongon matuhan tangiang nami hupasat hami manggulu nami tu bagasat tanganmu mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho amen. Marede mahita sian buku ede 760 sia ayat sada doh udukna huhu mata papungu tupakta dalata dinalahu mangurupi pembangunan gereja HKBP Pardomuan Nauli dohot HKBP Bukit Selasih distrik Riau. Nabal
debata kido sumat hoda posro haki sonang doa ibana do namandongania. Ayat 1. Tu debata dopat kirimoki di tanah laut nang awang-awangi ibanado haposaki totong doni ramotila kaki debata kido sumari hoda posro haki sonang doa ibana dona padumania. Tatangnya kon mapeliata, ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan duhuk nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asa huparasya kami pilihanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohok di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon mi tondirodi pamataku hosadohot gogoki rodi seluhut artaku hupasahat itu nasa Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron honguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna arajao dohot hagogon rodi hasangapon Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita,
di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasorhon madamena tutondita be. Amen. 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 Horas selamat hari Minggu madehita. Yang terakhir aja. 7 berapa? 769. 769. Udah. Tu debata Dopa kirimuki di tanah laut nang awang-awangi ibanado haposaki totong do diramoti lakaki toropema Ramana hobika debataki dosu marihona Usrohati sonang doa ibanado namandongania aporiki ng bunga-bungai Rodi sude natino panai Namet-met na nabalgai Ibanado na marmuduhoni Torope maramangopiyam Debataki do sumariho